E aksidentenan ku a bin ta tras di lomba, e aksidente mas ku a shòk komunidat, ta ta aksidente di trailer. Danki Dios ku e no a kousa daño personal na unda ku hende a fayesé. Pero djis imaginá bo na unda el a sosodé, ku ta den un area turístiko i tambe ta tin un e child seat di un mucha ku el a dal ranka. Imaginá bo si ta un mucha ta den anda di un turista. Esaki ku tin konsekuensia ekonómiko tambe riba nos pilar ekonómiko ku nos mester kuid'é. Tambe nos a haña nos konfrontá ku e di seis morto si mi ta ta e señora Ruiz ku a fayesé den Havenstraat. Mi ta kòrda mi koleganan di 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 rijschool, promé ku nan a puntra mi, pero ta kon duru bo mester kore den Havenstraat ku ta bebou di kom? Ku máksimo velosidat ta sinkuenta. Ke men ei ta mustra bo kon e e e e e manehadornan aktual ta komportando nan mes den tráfiko. E por ta hopi faktor, falta di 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 konosementu di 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 tráfiko, eksperiensia, noem maar op, pero kada aksidente ta un di mas. Tambe nos ta tin e problema tambe di aksidente di e e stepper elektróniko, un turista a dal abou ku nel. Tur e kos aki Nos ta bin ta primirá pa basta luna pasá kaba. Pasobra nos a kuminsá bèrdat ku e reforma di rijbewijs, pero nos a ripará ku no ta e nan so la keda, pasobra segun bo drenta den e komishon i bo ta traha konhuntamente ku otro stakeholdernan, bo ta ripará ku e problema ta mas grandi di lo kual ku nos a primirá. Mi por duna bo un voorbeeld na unda ku nos tur sa ku e departamento di di eksamen no mester wòrdu manehá dor di KPA. Nos ta e úniko na mundu ku ta hasiel, e mester un identidat riba su mes. I esei nos ta bezig e fasete pa independisá e e departamento kinan. So bia mi mes i joe ku e ministernan, ambos, a bisa nan, bo ta kasá ku bo tin e telefonista i mas karu ku tin. A bisa mi ta kon komikamente, mi di si, so bo tin un hoofd, un brigadier eerste klasse ta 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 neem op telefon. Un salario ku eigenlijk no ta su trabou. Porque riba dje nos ta tekort na polis. Dus e persona ki mester ta hasi nan trabou mes. Nos ta agradecido locual cu nan ta zet in pa toch pa yuda pa draai e departamento di di.